Thakur Radha Mohan Debbarmani Langmani Kothoma Kokborok ni Laibuma no tuyei sana thangkhe puilano je borok ni mungno khurasa klai a borok wngkha bubagra nukhungni khoroksa elem ganang cherai Thakur Radha Mohan Debbarma bono kokborok kogrbai ni hayungni khoroksa kwchung athukiri bokol hwnei mano Kokborok ni Laibuma rwgui naikhai Tripura sarokni bising kokborok no rwgui seinai kokborok no hamjaknai rongni bisingo puila bo cherai phangsini bubagra bir chandra manikyani nukhungo Jobaraj Radha Kishore Manikya tai Thakur Samarendra Chandra Debbarma songni logiwo tongui torkha lokha Bini rungmari tai elamno nugui bubagra bono dorbar phang tai Brindiani bokhorok eba senapati chongui rwkha A samungrok tangtutei nobo 1900 AD bisio kokborokma Tripuri bashar byakaron mungoi kokborokni kokma bijap suyo Omo shimiya bo 1906 bisio Tripur Kothamala kokborok bhashar prathomik pathya pustok tai 1907 AD bisio Tripur bhashar bidan kokborok Ingreji Sanskrit abhidan bijabrok Sri Lanka O kokborokma bijap seina bisingtui no bo chini mani kokno kokborok hinei salangkha Aboni sekango chini mani kokborok tongmaniya British kok soi silam kereng district officer subdivisional officer research scholar political agent engai Tripura hawa phainai Sir A Fire Henry Charles Sutherland Captain T.H. Levin Sir W.W. Hunter Sir G. Campbell Sir Reverend S. Endell Dr. J.D. Anderson T.E. Coxhead C.W. Bolton Sir George Abraham Grierson Akosong Borokni survey report political annual report word stock language spoken vocabulary silangma rokno tiprasani mani kokno kokborok Yakarei keboba Tripura hinei thalangkha tai Sri Lanka Thakur Radha Mohan Debbarmani yaktui se o kokborok kokthai achayo tai chini thani kwtal mung ongoi sini jago Sana thangkai kokborok kokthai omo chini thani kokthai kwtal haikhe ma tongo Omo bishi sarachidok 116 years sekangni koksing tabuk o kokno chung jotono kokborok hinei sinilayo salayo seilayo tamoni bagui khe Thakur Radha Mohan Debbarma chini mani kokno kokborok hinei salangkha abo rang rejak ni kaisa sengmu haifano Thakur Radha Mohan Debbarmani yaktui no puila kokborokni bijap seijakha hinei sinijago bo 1900 bisio kokborokma Tripuri bashar byakaron mungui puila kokborok kokma bijap seikha phiaba ulo kok shilam kerungrok kaham khai rutugui petugui cherei naimayagulo bini selai bisi tham sekangno sunamurani kulibariwo tongnai Daulat Ahmad 1897 bisiwo kokborokma ong Tripur byakaron mungui kokborok kokma bijap selangkha hinei kokthum kariwoi relaikha A kokthum rwgui naikhe saimono Thakur Radha Mohan Debbarmani kokborokma Tripuri bashar byakaron kokma bijap wngkha kokborokni Laibumao second eba ulnei kokborok kokma bijap phiaba Thakur Radha Mohan Debbarma wngkha Tripura sarongni bisingo puila kokborok kokma bijap seinai hinei sinijago Tabuk phaidi Thakur Radha Mohan Debbarmani langmano tuyei kisasek sukrubui nailayana Thakur Radha Mohan Debbarma bo bisiwa asaikha abo tabuk phano serai sakhai sai manlayakho haifano 1820 to 40 Ingreji bisini ganagini bisiwono achaikhana hinei sajakma kokthum nuk tongo Bo Agartalani Krishnanagarni Thakur nukhungo achayo Buphani mung wngkha Thakur Ramdulal Debbarma tai bumani mung wngkha Anandamoyi Debbarma Thakur Radha Mohan Debbarmani achai song khorok busuk tong serai sakhai sai manya phano bota khoroksa tongo hunei sai mankha botani mung wngkha Madan Mohan Debbarma Thakur Radha Mohan Debbarmani theima sal ulnei bosala Revati Mohan Debbarma bini diary wo seiei glangma tongo hinei kokthum saimano O diary ni kokthum rwgui naikhai saimano Thakur Radha Mohan Debbarmani theima sal wngkha 1910 Ingreji bisini 11 July salmariwo Thakur Radha Mohan Debbarma bini langmao belai wanama singsa haikhai kalangma tongo buchu bufano hachuk amchaini tubui bini tong thainogo eba bubagrani nukhungo tubui bsajak bai kai ruo tai bufabo chamari omor kawui matong jakha
bupa Agartala ni Bukarani nogo tongphano bubagrani sebuk haikai riang dofani thani ul khakna bagai habrum no kami hachuk amchayo mathango omo haikai salsa kami hachuk amchayo ul khakna thangthaniwo atumsa sak hamya kelaye Agartala ni nogo kifilei ma phaijaka tai apuruno bupa theijaka aboni salki sasak tongmaya gulo bumabo sak hamya ngai theijaka Apuru Thakur Radha Mohan Debbarma cherai khose bo buma bufano kemajak maya gulo bumama Ram Govinda Thakur ni nogo ma tongjaka tai bumama baino pusijaka Orono torkha lokha bumama thimaya gulo Thakur Radha Mohan Debbarma bumama ni joto mani khonei tongthaicha thaini nokphang ungjaka Tabukni kejam RMS Jamuni Uttar Bukhakni Yakhraini Simi Doinik Sambat Habanok Jora Bini Tongthainokni Ari Tongjamani Tabuk Doinik Sambat Habanok Ganani Laharni Mung Thakur Radha Mohan Mungoi Radha Mohan Sharoni Mungoi Narakjaka Thakur Radha Mohan Debbarma cherai phuru bumamani logiwo rajbariwo thango phayo haikai Laishu Laithang Ungo Apuru Thakur Radha Mohan Debbarmani Tongmung Chamung Elem Rogno Bubagra Bir Chandramanikya Mokol Toksa Rangchak Ungai Khabai Jago Abagai Bini Tongmung Chamung Elem no Nugui Bubagra Bir Chandramanikya Bono Bini Rajbari wo Tongruoi Lekhapora Serengrena Shep Rekha Bo Bubagrani Nukhungo Jubaraj Radha Kishore Manikya Tai Thakur Shamarendra Chandra Debbarma Songni Logiwo Tongui Chawi Torkha Lokha Bo oma haikai tongte lekhapora serengna shep mankha O shep manmano bo samungo phanango sakno elem kerengkhai jotoni thaniwo phunogui ruwo aboni yagulo bubagra bir chandramanikiyani jati kelainai khoroksa naithok rajkumari manmohani devi bai nok songo Manmohani Devi engkha Jagat Mohan Subarni Bahanokni Busuksa Bufani mung engkha Nabakishore tai bumani mung engkha Jayanti Devi Belaikena hambai Tripuri khorang nai tongnai ta hukte bukuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khongkha ken daktino subscribe khlai di job tonse sekang video norok nugna bagai aboni bagi tamma khlai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana Nukjaka a belo click khlai re click khlai re rekha ke sing video upload khlai mani loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagai belakeno hambai nai tongdi